Mzala? Aye. Hello malume. Ha i Oscar man. Hi pfukeni mzala. Hayi mina ni pfukile malume. Malume eish. Hayi a swi fambi hala kaya swilo man. A swi fambi ne. Se malume swi lava mi nzama nyana xikoropo nyana man. A swi fambi ne. Malume ha xikoropo kumbexana swi nga lunghanyana no tshuka ni tekiwela Joni mi nzamele xikoropo. Ni ku zamela xikoropo. Hayi a ku na probleme. Ni ta ku zamela xikoropo n'wana sesi. Okay so. Right malume man. A na airtime kahle swona malume. Dankie mzala. Mzala? Ndawini mzala? Malume la. U nga vota u ta na xo tshama. Ya. Mzala ndlela leyi ni karhi a tshama kona n'wana sesi. Karhi swi bazabaza leswaku leswi famba ndhawu yin'we. Mara swa famba swona. Ni suka leni 8 o'clock a ni ku ta fika hi 4 xa BJ a ri BJ xa kona. Pfukeni mzala. Hayi pfukeni. Ra kandziya man reason ra ngo xivambo. Ra reyila man. Mzala, mzala ni nga se rivala. Ni nga se veka ndzhwalo lowu mzala ni karhele man ni nga ku hatla ni kambe mzala u teri ni ku lavela ni ku vulela na xikoropo. Mzala eish. Mzala xi ta ku tirhisa kahle lexi. Hayi malume lexiwani mara ne. Mzala u to la xikoropo ni ri xi ta ku tirhisa kahle lexi. Malume ni te ni lava xikoropo xa ntirho hayi lexi. Ya mzala mhaka ya wena yi hetisekanga. Famba le ku ni lava ntirho malume ni ku lavisa ntirho u to la xikoropo ni xave xikoropo a wa xi tirhisa nchumu. Hayi malume hayi malume ni te ni lava xikoropo hayi lexo tani. Jesus. U fanele ku munhu a ku byela ku ri xipedi i xipedi nga ku lava xo khurheka ni ta ku nyika foxolo kumbe xin'wanyana. Xikolo mzala xa pfuna wa swi vona.